Pou koumanse, li pa manti, enn zafer laverite. E parfwa ou trouv li. Ena bann ler ki koumkwa ou trouv li, sirtou lematin, hein. Lematin kan inpe trankil partou, ou trouv li vini. Me parfwa kan ena boukou dimoun, alor zot pa kontan tapaz. Kan ena trankilite, zot vini, ena boukou dimoun ki amenn dipin. Bann dipin done, parfwa ou trouve zot vini. Zot vini inpe bien o, hein. Non, me angiy sindour la mem, mo pe dir ou la, seki ena enn sindour lor so. Wi, wi. Non, me sa ou kone, li res pli boukou lefon, bien rar ou trouv li. Enn kout depi lwin li vini, hein. Ou kapav trouv li, sa, fode ou sans for ou trouv li. Me sa ankor, ou trouv zis bann lezot angiy ki vini. E rakont nou kouma li ete. E, anfin, li bien gro. Ou trouve ena enn ti mark sindour lor so fron la, lor so latet. Li pa tro koste tro par isi, li res inpe andan, me bien, li pa vini mem preske. Kan ou dir bien gro la, konbien met sa? E li preske enn longer 5 met. Wi, 4 a 5 met so longer. E li bien gro. Bonzour les filles. Zot inn deza tann parle angiy sindour? Non, zame. Zame? Non. Angiy sindour. Wi ou non? Angiy sindour? Sa mo pa kone, angiy. Zame. Non, non, zame mo'nn kone. Angiy sindour, pa kone, mo tann sindour, me ou dir sindour, sa mo tann sindour. Wi, misie Rakesh, donk ou pe dir nou angiy sindour la, se enn mit. Ofet, li enn lezand. Nou dir li enn lezand parski li pa fasil, kouma dir, ou trouv enn angiy, apre ena sindour lor li. Me ena boukou dimoun dir zot trouv li. Wi, li kapav zot trouv li, li paret koumsa. Vizion kan ou gete, ena touzour zot vizion pa parey. Li pa parey kouma ou trouv enn dimoun, ena dimoun port ver, li koumsa. Ena dimoun li, an sinp, li trouv li koumsa. Me selman nou si, nou pa dir nou swiv mitolozi, me par rapor a mit, seki ou pe dir angiy sindour, eski ou'nn deza tann lezot dimoun dir wi, zot inn trouve? Wi, anfin, Grand Bassin, mo pa krwar. Seki pe dir Grand Bassin, angiy sindour la, sa mo pa krwar. Li kapav enn lezot larivier, seki zot per, li danzere, li koumsa, wi, me mo pa krwar sa. Nou pa kapav krwar seki ansien pe dir angiy sindour, fer per, kouma dir. Nou bizin pa per. Wi, misie Satish, donk ou dir mwa, ou'nn deza trouv angiy sindour? Mwa, mo'nn deza trouv angiy sindour, e mo ti vinn la, e an me, an iver, ti ena enn ti soley. Lerla mo'nn trouv angiy la pe repoze dan bor lor pavement. So latet apepre, so sirkonferans apepre 1 pie, e li ase long, apepre 10 pie longer. Mo'nn deza trouve. E li apepre... Eski li ena so sindour, tou sa, vreman? Li pa vreman sindour, me li ena enn mark lor so fron la, e li rouz. Me trouv li, lerla zot dir li sindour. Ya Ganga Talao isi, nou ena plizier form ki Bondie li montre nou, me parfwa nou pa rekonet Bondie. Parfwa Bondie li kapav vinn dan enn form de dimoun, enn form zanfan, mem enn form animal, kouma ou kone dan Ganga Talao, ena plizier angiy, e mem li deza... Zisteman, nou pe fer enn ti reportaz lor angiy sindour. Eski ou, personelman, ou'nn deza trouve? Wi, mwa mem, personelman, mo'nn trouve, inn gagn de zour de sela, mo ti trouv sa angiy la. Donk, angiy la, li, ou bizin fer, se pa pou tou dimoun ki trouv li sa. Fode ou ena boukou lafwa, e dimoun ki'nn trouv li, savedir sa dimoun la, li bizin ena kiksoz ki Bondie pe anvi dir li. Bann dimoun ki trouv sa, petet zot panse, non, zis nou trouv angiy. Me angiy la, li, kan li pou vini, li pou vini avek boukou benediksion anver ou, e ou pou rekonet li, pou fer so lapriyer, sa, savedir, koumadir, ou'nn fini gagn enn gran benediksion de Lord Shiva. E ki mesaz, zisteman, li pase, angiy la? Mwa, mesaz, pou mwa, personelman, mesaz ki li pase, li pou donn ou enn pozitiv message, li pou dir ou ki petet li la, li gardien Grand Bassin, e li pou dir ou ki li pa zis gardien Grand Bassin, me li gardien antie lemond. Li gardien pa zis Ganga Talao, li gardien antie Moris, e tou bann dimoun, tou lakominote, pa zis indou, tou lakominote ki vinn fer lapriyer isi a Grand Bassin, tou bann dimoun ki'nn deza trouv li, li pou protez tou sa bann dimoun la.